Gentile jati khan logote Jisu tu hoile tu jonom kuri dise. Moi Bible verse tu hoile tu moi next video te he etu kobole kuribo. Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Ami khan aji la kotha kali portion te kinika ending kuri rakhise, etu te ami khan kotha kune jabole mon ase. Isaiah chapter 66 verse 7, 8 te ami khan etu tu safa pra dikhibole pari ase de. Etu ji hoile bi ama tu hoile tu bacha pet te thakise koile bikhai kene jonom hoi, ami khan jane. Etu nishina, etu ama bikhai kene ahibole laga age te ekta chokra jonom dise koi kene ami khan aji yate kotha kule mon ase. Ekta chokra tu hoile tu pet na bikha age te jonom di dise. Aro ami khan verse 8 te saise koile, ekta jati ekbar pra jonom hobole lagibo naki? Nohole bi ekta prithibi, ekta dunia ek din te ahibo lage naki? Etu tu hoile tu bhabibole bishi etu dor la kotha ase. Zion dukh pabole laga etu somoi te tai bacha jonom di dise. Tai kinika hobole lage prithibi tu sob jana nimite. Thomas kuntu India te punchise. Tai Jisu laga hath dagi na dikhile moi biswas nai koa manu ekjon ase. Hoile bi tai khan ketia Holy Spirit pathai dise, tai baba logote ja piche te, etu piche te tai khan mon dangor hoi kene India te Thomas bi punchise. Tai khan nijor laga ghao ke mura bole bhoi nai. Ami khan Bible te jani bole parise, apuni harise koile aro pabo, Isor karne harile. Aro ami khan hosa ase koi kene misha mishi laga rasta te ami khan ghao mangso icha te kam kuri kena harise koile, apuni atma bi moribo, aro ghao mangso bi moribo, apuni moi. Etu ami khan Bible te jani bole pari ase. Etu nishina, ketia Jisu tu hoile tu tai muri kene tai jia hua piche te tai atma pathaise. Etu piche te Gentile jati khan logote etu Isor la kotha etu ponchai di kene, gospel tu hoile tu ponchai di kene, jai kene Jisu Krista laga kam kura ami khan jani bole pari ase. To ketia etu kam kuri kene jaise USA, etia ami khan ekdum advance country, moi kali portion bi koise, tai khan logote ketia Isor kotha anise, tai khan tu Isor kotha loise. Isor kotha loi kene, tai khan la hatiyar kuri kene, tai khan biswas kuri kene ula nimite. Moi kali portion bi koi dise, Jerusalem tu hoile tu advance country khan pra he etu Jisu mura laga jaga etu value kurai ase. Ami khan tu etu ke biswas na kore, ami khan etu laga tu hoile tu, etu tu hoile tu misha mishi la kotha he ase. Juda manu khan laga kotha. Aro Benjamin bi etu he kotha. Genghis Khan tu hokti wala, Jisu Krista tu hoile tu komjor wala. Etu koi kene thaka ami khan bhal pra jani bole pari ase. Tai khan biswas tu etu he ase. Hoile bi Jisu Krista tu jani ase, ji hoile bi prithibi tu pet bikhabo. Ama ketia bacha pet na bikhai kene kun bi jonom nohoi. Ekdum pet bikhai kene hila hili restless hua piche te jonom hoi ama khan. Kiman tai khan dukh kuri kene etu jonom de bacha ke. Etu nishina ji hoile bi ama laga pet bikhabole ase. Etu karne jonom dibo lagibo koi kene Gentile jati khan logote. Ami khan tu hoile tu Gentile manu ase. To enika kuri kene advance country khan logote takra kuri kene Jisu Krista laga naam mohima kuri kene kam kuri kene uthise. Ami khan yate Nagaland te hoile bi etu ami khan foreign manu khan pra he Isor kotha ani di kene ami khan Christian hua aji jani bole pari ase. Etu ke koi ase, ami khan Isaiah te koa tu hoile tu jonom kuri dise de, pet na bikha age de, pet bikha bole ahi bole laga somoi de jonom di dise. Etia ami khan pet koti bikhai ase? Ami khan sob manu bi jani ase. Ami khan etia bomb khan, missile khan phila tu hoile tu Jerusalem te dhamadham philai kene etu saman khan sob bia kuri dia ami khan jani bole pari ase. Bible te likhi kene ase, pet bikhabo. Ji hoile bi dukh kosto pabo. Moi kali portion koise, dukh kosto pai kene tai laga morom janibo. Ojon laga hisab pra he tai khan ke bless bi kuribo, ojon laga hisab pra he tai khan ke sazai bi dibo. Etu moi kali portion koi di. Etu nishina, etu thaka ami khan jani bole pari ase. Etu pra ami khan etia Christian manu khan ki kam kuri ase etia? Tai khan nimite pratna kuri ase. Ezekiel, Jeremiah, aro etu Isaiah khan te saise koile, yate sob likhi kene ase. Ahi bole laga din pet bikhabo, dikhai ase etia tu hoile tu. Etu Bible laga hisab te tu hoile tu hobole laga somoi ase. Hoile bi Isor hi tai laga bacha khan ke aro thik time te bachai lobo koa nishina, thik time te etu hoile bi rukhai dibola, etu ami khan laga prarthana. Aro Israel manu khan ke hoile bi ki tu hoito ase jani bole dibi koine ami khan prarthana thakibo. John chapter 8, verse 56, 57, 58 te ami khan yate bhal pra jani bole pari ase. Yate Jisu pra koa tu hoile tu, apuni khan laga baba Abraham, moi laga din, etu khushi laga din, tai dikhi bole mon thakise, tai etu dunia te nai. Kintu tai tu hoile tu khushi laga din etu log kuri loise. Etu koa Jisu pra koa ami khan jani bole pari ase. Aro Jews jati khan tu hoile tu, apuni bacha sal bi hua nai, Abraham ke dikhise naki apuni? Etu tai khan laga jawab thakise. Tai jawab dia tu, Abraham la age te ami thaka ase. Etu koa. Etu nishina, etu baba aro bacha tu ektai hua ami khan jani bole pari ase. To Jews jati khan tu hoile tu biswas tu hoile tu Jehovah ke rakhi ase. Jisu Krista tu hoile tu ginti nai. Genghis Khan tu hi takra wala kali portion koa na. Hoile bi, etu ki tu ase, najana nimite ase. Najani kene galti kura khan ke Isor hi maaf dibo. Aro ami khan la pratna tu etu ase. Matthew chapter 12 verse 46, 50 te saise koile, ami khan aro bi yate ekdom point. Apuni nijor laga girja te, ami hoile bi nijor laga girja te, ami khan etu huni thaka laga ase. Hoile bi Bible la kotha tu jinda ase. Etu etia ami khan dikhi bole pari ase de. Jisu tu hoile tu tai dunia te manu hoi kene ahi kene thakise. Tai bi Mary laga pet pra sao mangso laga bacha nohoi, enia hoine jonom hoise. Jisu tu hoile tu tai ketia Isor laga, Jehovah laga icha ki tu ase, baba aro bacha tu ektai ase. To baba pra tu etu sob tai laga icha ki tu ase, etu kuri bole patha nishina kuri kene jai thaka time te tai laga ama aro bhai khan tai ke biswas tu hoile tu komjor thaka ami khan jani bole pari ase. Kile jani bole pari ase koise koile, tai ketia ministry kam kuri kene jaise, ekta jaga te tai thaka time te disciple ekjon pra koise, "Apni laga ama aro bhai tu apni ke bisari kene yate khara ase, apni ke log pabole mon ase," koise. Etu koa time te Jisu laga jawab ki ase? Ami laga ama bhai kote ase? Ami laga ama aro bhai tu Baba Jehovah laga icha kun kam kuri ase, etu karne ama aro bhai khan ase de, koa tu ami khan yate bi jani bole pari ase. Jerusalem te Juda manu khan la opor te tai dangor miracle kam kurise, hoile bi tai khan biswas kuribole para nai. Ama aro bhai pra hi aro bi etu foundation kura nishina ami khan lagi ase. Tai khan bi biswas nai. Tai tu hoile tu Jehovah laga bacha ase, baba aro bacha Jisu Krista tu ektai hua nimite tai duijon ektai hoi kene kam kurise. Etu Juda manu khan tu hoile tu Jisu Krista ke tu hoile tu biswas tu ekdom komjor thaka ami khan jani bole pari ase. Baba Jehovah laga icha kura tu hoile tu ami khan Gentile manu khan bi ami khan dikhi bole pari ase. Gentile manu khan logote he tai jonom kuri dise, moi age te purai dise na. Advance country, etu khan logote pra hi Jisu Krista laga kotha anise. Etu sob jaga te spread kuri kene punchise. Moi age te koise, India te bi Apostle Thomas bi punchise. Bible dusra te bi likhi kene ase, balu laga jaga te etu pani tu jai ase, balu laga pahar khan te, balu laga jaga te etu pani tu jai ase de. Kun jaga te pani tu punchibo, ghas khan, kuti khan bhal hobo. Etu koi kene ase. Kote ghas ase, kote kuti ase. Ami khan Isor phale osor hoi kene thaka, Isor laga icha jani loa, aro tai laga morom ami khan laga mon te thakia, etu kuti ase. Aro tai ke log pabole laga etu rasta ami khan ba kun mon khuli ase, etu khan tu jani bole pari ase. Etu jaga te Jerusalem ase, ki ase koi thake, hoile bi ami khan Bible te saile, etu tu dunia laga Jerusalem ase. Hoile bi notun Jerusalem te tiyari kuri kene ase. Tai ke biswas kura manu khan thaki bole. Etu ami khan jani bole parise. Kali porson BM Benjamin pra kotha koa te, bishi manu Christian manu laga opor te napuja thakise. Hoile bi moi Christian manu khan kiman jon Nagamese jani kene huni ase, ami khan etu tu hoile tu Bible kotha fulfill kuri ase de. Tai khan mon tan hoi kene thakibo koise. Etu pra ami khan sob te pet tu bikha shuru hoi jaise de. Ami khan larai nahoile bi apni laga church te, apni laga society te, apni laga family te pet bikhai ase. Hoile bi Jisu Krista hosa pra apni laga mon te, moi laga mon te jonom hoi kene thakile, ami khan porikha jiti kene Jisu ke log kuribo. Kiman jon first to last tak huni dise, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thakina aro next video te log kuribo.